El bruxismo es el hábito involuntario de apretar los dientes, especialmente durante el sueño. Puede causar desgaste dental, dolor de mandíbula, de cabeza, entre otros problemas. En nuestra clínica tratamos el bruxismo aplicando neuromoduladores en el músculo macetero, que es el músculo encargado de este problema. En una sola sesión logramos aliviar el dolor y los efectos secundarios durante al menos 6 meses. Como vemos en el caso de esta paciente, también logramos afinar el rostro, específicamente el área mandibular, al relajar el músculo macetero. Si tú también crees que puedas estar sufriendo de bruxismo, acude a una valoración a Mi Concept Clinic en calle Trafalgar 21 en Barcelona.